raan cɔl Maŋök Mac wäär, thiaak dï wäär, thiaak yär nyin. Wɔ thiik ɣɔ̈k ɣer ëbɛ̈n. Wɔ thiik wun de yen ke bï looi yen caŋ raan cɔl Mario Makɔl. Ku raan cɔl Akɔl Aguɛth. Ai thiik ɣɔ̈k wäc arëët ya tɔ̈ kën kek acä kala bï kek ɣɔ̈k wun ke. Anɔŋ cï Makɔl kɔc gɔ̈i tëtï. Cieŋ Abiɛi. Cieŋ Abiɛi, ee wëŋ Abiɛi Jäŋ, ee wään aya Jäŋ bɛ lɔ wec wään. Aka cï thiaap ënë Makɔl. Acï thiaap kɔc tɔ̈ cïn ëmɛnë. Kë ba jal lɛ̈k ke mɛn abɛ̈n lë Mario. Kuan Cieŋ Abiɛi thar cien thɛn akɔɔr bï kum thar. Kɔɔr bï kum thar ɣɔ̈k. Ee yen ba wuɔ̈ɔ̈r, bï ba ɣɔ̈ɔ̈c thar. Wun dï lo nyɔk rin ke yïn ŋïn mum. Wun ba luɛl. Ëbɛ̈n? Ba luɛl ëbɛ̈n. Mac thuël yï wun en, dhïn awan mac tök atök. Ŋɔ̈ŋ kur aliu wun en, cïn dhïn töŋ de wun en. Atɔ̈ lɔŋ. Man, kënë ba nyi wek kɔn ye jam na la wun gɔ̈k piɛth. Gɔ̈k acu lir. Wala thok wun. Acu lir wun gɔ̈k, a lok thïn man wɔ tɔ̈ wun gɔ̈k gɔ̈k kero. O yen apiɛth. Ɣɔ̈k abï jäl lony ku. Gɔ̈k apiɛth dɔ. Gɔ̈k apiɛth ku la luɛɛl. Gɔ̈k apiɛth ku la luɛɛl. Ku dhiɛt kï. Abï dhiëëtic. Ë wɛ̈ɛ̈r ca dhuɔ̈k ëtök abï dhiëëtic.